Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igam sunga thilsoh ho hin veu hitin. Tulai hi ivetna hile muntina Vaiphei ho hi aphat chenga ki attack dan a hi akimu in. Hiche chungchang ho jong hin seiu hitin, tunia jong hi gave leu hen. Atrai ma chu Vaiphei hijongle Kuki nampi CSO pumpi kikhaikhomna KZC chairman pa ina bomb ana kilehlut e ti ho jong hi mu ahin, ipi jeh a hiche tobang thilsoh um ham, tuma ban tengle itobanga panlah ding ham ti ho jong neocha hin seikit u hitin, aban le UPF, KNO, UPF ho khatna umkhom ta ding tia jong hi thulhut mu ahin, hiche chungchang a jong hi social media a hung viral mama in, hiche ho jong hi ihet them nadiuvin tuhin neocha houlimna ho toh hin seiu hitin, athu umdan hi itobang ham, ahiloule hiche tobang thu ho hi tahsan thei ham, tahsan theilou ham ti ho jong hi ihin sei diu ahi. Achaina langa hi igam inam ngailu ho dinga thuphon jat chom chom ngainom um tahtah ho jong ihin sei diu ahin, mi khenkhat in abul lang bou ivet jiuva, achaina lang ivet jilou tengule kei min ajao poi ti ho jong hi sei jiuvin, hijeh chun achaina lang chan hi ana ve leu chun, achaina langa hi igam ngailu ho le igam inam a dinga pan hin la ho dinga thu ngainom tahtah ho kisei ji ahi ti chu achaina langa dinga iga seiu hintin, tuni 16 February 2026 ahitan, tunin jong igam sung u thilsoh ihin sei diu ahi. Tunia hi Meitei gamsung lang hin dalhau hitin, eiho gamsunga thilsoh jat chom chom ho ihin sei diu ahi. Milong ho toh ikiboina ho ahiloule Tangkhul ho toh ikiboina ho jong hi tua jong hi chalha jing ahin, tunia jong chu Tangkhul kiloikhomna jat chom chom ho ahung khom uvin, Litan ho jong villhahna ahin nei uvin, Meitei hon jong Tangkhul galjam ho hi neh le chah ahin peuve, sil le chen ho jong tampi ahin peuve ti ho jong hi mu ahin, ka nam mite ho, ichih phat u ahitai. Tunia hi nam ijat pangkhom henlang Kuki chate hi douna dinga natong jongle Pathen eiho dingin ading jing nalai ti hi kiseidoh nom ahi. Ajeh chu Kuki chate population le Meitei te population ivetna hile hop thuma hop khat ham khat bep kihi ahin. Ahinla tuni chan geiya Meitei in imacha eilo theilouna pa hi, i in u phabep pi hallha jongle, i gamsung u inchi khat jong ahin chotlut theilou pa hi, Kuki chate mi maimai ihi tapouve ti jong hi kaseidoh nomin. Hijeh chun tua jong hi Meitei hon alona ji ahetlou phat uva, pankhompi ding jat chom chom hi tohgon anei uva, aban aban a hi atil u ahin, hijeh chun ka nam mite ho thakhat lungkhat a din phat ahitai. Tunia ipi bola Kuki hi ateltel ahalhal a um ham ti ho jong hi ikhahdoh lou jeh uva hiche tobang hi um ahin, tunia jong chu social media a lim ho chu gave leu chun group kalutna jouse a hiche chungchang thu bou hi akiseiyin, hijeh chun hiche chungchang thu ho jong hi ihetthem nadiu le hiche tobang hi post ngai ham, post ngailou ham ti ho jong hi ihetchetna diuvin neocha ihin hilchet kit diu ahi. Amasapen in KSO ho thuphon gave leu hen, KSO Sadar Hills langa kona headquarter, Sadar Hills headquarter a kona thusoh kimu chu ahile, tu ahung lhung ding Bosem hihen, Kosem hijongle hiche noiya exam bol ding, class 10 hihen, class 12 ho hijongle, hichea exam bol ding jouse phattheibohna ahilouva ahile, hapan a ipan diu ti ahi, amahon message ahin bolna ho, gamsung mipi henga tepna tobanga ahin bolna ho ahin, hichea hi namsung khangthah hon jong phatetah a pan ilah uva, kei in tunia them kajilna hi keia ding keu ahipon, kagam kanam a dinga jong phachoma kamanchah theina ding ti ahi, student hon jong pan phatetah a ilah uva, alolhing tei dinga hi pan ilah soh keina diuvin jong, Kuki Student Organization Sadar Hills a kona message mu ahi ti chu ga phon thei u hintin, abana hi ahile Pu Henlenthang KZC Chairman, chule a tribe ma sei dinga VPC President khat jong ahin, Vaiphei kiloikhomna alen pena President khat jong ahin, aman hi janlhah a melhet lou hon bomb a ana sep lut uve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchanga hi Kuki Inpi Churachandpur ahin, Kuki Chief Association Churachandpur ahin, amaho joint meeting a kona joint condemnation ahin bol uvin, amahon jong tuni a ahin bol u ahin, hiche tobanga igam inam a dinga civil society organization a hiche tobanga attack kibolna hi deilou vetsahna in condemnation kahin bol uve. Janlhah 15 February 2026, 8 PM, jan pung 8 lah a melhet lou hon hiche tobanga dei umlou tah, ahilou ahile ginchat umlou tah a, i civil body khat, CSO body khat, igam inam a dinga kingapna tah khat, jat dang nam dang in jong ei attack pi jong hilou, eiho le eiho kikah a hita engsetna, thangsetna inei uva, khat le khat hita attack kibol pau hi kadei pouve ti vetsahna a chu Kuki Inpi Churachandpur ahin, Kuki Chief Association ahin, thuphon ahin bol uvin. Chule anoi langa amahon appeal abol kitna pau hi gave leu chun, ahithei chana hiche hi sepai hon, police hon akholchil diu, hiche tobang thilbol ho hi hoitah a punishment pe ding, mattup ding ahi tia jong hi thuphon abol uvin. Ahinla hiche chungchanga hi iga het thei diu khat chu phat masa a jong chu kana sei tan, igam inam a dinga hangsan tah a panga thi ngam hel ahilou le ahinna jong pedoh ngam a, athisan jong agam anam a dinga phal ngam a pang ho hi thudih tah a pan theina diu le avaihopna uva kicha lou hel a igam inam kong atol theina diuva hi security hoitah in peute tia jong avel avel a thuphon ana kibol ahitan, ahinla tuni chan geiya hiche chu ikiboldoh naipouvin. Tuni a hi inam sung uva thingnoi ho ana mada tauvin tin, thingnoi leader ho hi milham in imacha kibol theilou ahi. Na, amaho le amaho hung kikhoi jeng lou uva ahile chun, milham in itobanga thu kanei kiti jongle koima akikum ngam kium lou ahi. Ipi jeh inem itile phatecha a kigat u ahi. Hiche tobanga chu tuni a igam inam kiloikhomna tribe ijat ham khat kinoptona a civil body khat kisem a, Kuki Zo Council tia kisem a, leader khat hita hi kicha tah a, aphat chenga attack kibol jinga ahilou le suhling launa dinga aphat chenga warning tobanga bomb ho pouva attack kibol jing hi veleu chun, igam inam sunga koiham aching athem ahilou le thi ngam leuva vaihom jongle, itiham khat na tua hi Pathen in aven jeh a chu ima tilou ahi. Ipi ham khat tina nei tahen lang le, koiham igam inam a dinga ama thakhel a hung ding kit ngam ding, koima kiding ngam lou ding ahi. Hijeh a hi aching athem inam sung uva, igam inam a dinga pohnatna nei ho aban ban a kichai thuthu, kichai thuthu a um ahin, hiche ho hi ikiven tup lou uva ahile, igam sunga, inam sunga mi mantam, igam inam a dinga pohnatna nei ho ichan chan jeng diu ahi. Hijeh chun kanam mite ho, inam sunga lamkai, igam inam a dinga anei agou itlou hel a hung kipedoh ho hi, i ati le ikivenbit thei diu ham? Hiche tobanga mi mantam, igam inam a dinga mi mantam ho hi aman louna dinga chu iti ikivenbit diu ham ti pa hi tuni a thulhuhna khat inei u angai tai, ikihouto u angai tai, akhuti louva ahile chun igam inam a dinga mi mantam ho ijat ham khat hi ihin kisuhmang kha diu ahi ti jong hi avel avel a kahin phon hin tin, Chule hiche chungchanga hi VPC hon jong, General Headquarter in jong condemnation ahin bol kit uvin, condemnation hi hinge ibol dungjuia ithusei pau hi petchah u hitin, phatetah a bol leu hen pha ahin, tua jong hi hichea VPC hon ahin sonauva jong hi hoitetah a sei u chu Vaiphei kiloikhomna a president, Kuki Zo chate dinga kiloikhomna KZC sunga chairman Pu Henlenthang Thanglet, 15 February 2026, pung 8 le keh lah a, hiche tobanga attack kibol a, kisuling lauva, numeinu nao kichatna dinga natong ho hi, ahithei ahile, holdoh a, gotna pe ding ahi. Hiche chungchanga hi government in jong panla hen ti ho jong hi amahon jong asei kit u chu, appeal jong abol kit u chu, ahivanga masanga pat a ana kisei ahitan, eiho gamsunga hi Meitei government hi information pehna ding meimei a um tobang ahin. Tua hiche tobang hi Meitei gamsunga lhung hen lang hile police hon phatetah a inquiry abol diu, phatetah a chalha ding, koiham abol ho chu kimandoh pai jeng ding ahin. Ajeh chu tulai tah a hi mi hiche tobang thilse bol ho jong holhah lou ahin. Ahinla, eiho gamsunga Manipur police um ho jong hi tuletu a hi manchah thei tahtah hilou ahi. Hiche ho a kikumkum chu amaho chunga jong vangsetna lhung jeng thei tobang taima hi aum jeh a, koiman jong hiche tobang hi pan alah theilou ahi ti jong hi avel a iga phondoh u hintin, hijeh chun Unified Command phatetah a ikisem uva, ilamkai diuva ilhendoh ho, igam inam a dinga ngainatna neiya panla a leader a hung pang ho hi iti ikivenbit diu ham, iti ngamtah a vai ahop thei diu ham ti pa hi tohgon inei u apha e ti jong hi kaseidoh nomin, adehsetna Vaiphei tribe ho tua hi ikhah phat u ahitai. Imi isa relief camp a umna san gei jong atoh kipeh a, aumna a kona galjam a min kihinsona dinga hin del a, hichea kona jong anop ada a kideldoh kitna, kisuling lau kitna, tua front line langa kideldoh kitna, aban le hiche keu chu hilouva inam sunga dinga leader khat noise tah a hiche tobang attack hung kibol ho jong hi inampi ahilouleh i tribe min khahdohna neiya, i tribe hi phatetah a kivenbit phat hitalou ham ti jong hi Vaiphei ho challenge kabolna khat jong hintin, Vaiphei sunga kiloikhomna YVA aumin, ahilouva ahile VWA aumin, VPC aumin, phatetah a thulhuhna neiya, mi ichenkhompi, isopi, isanggam toh hin kinah lou ding, ahilouva ahile mi noise a jong umlou ding ti hi tohgon khat inei uva phatetah a ikiven phat u ahitai. Ahilouva ahile tunia inam sunga, i tribe sunga leader khat, president khat hiche tobanga min jana neilou tah a eibolpehna hi president pa keu ahipon, i tribe chan geiya vetsetna aneina khat u, noisena einei u ahi ti pa hi igeldoh phat u ahi ti jong hi avel a kahin phondoh hintin. Aban kit a hi topic khat na lut kit taleu hen. Tunia chu social media dunga chu hiche tobanga hung kijih ahin. Aizawl meeting highlight tia hi ahung kijih in, KNO UPF in khatna umbrella khat noiya dinkhom tah ding, chule flag khat bou, logo khat bou neita dingin jong thulhuhna aume ti ho jong hi mu ahin. Hiche flag hi CSO lamkai hihen, KSO Inpi ho hijongle, hiche mansoh kei ding tia jong hi kiphatsahna ho jong anei uvin. Aban le KSO in hiche ho jouse hi design ahin bol uva, amaho asemdoh dinga chu ngansi ahi ti ho jong hi mu ahin. Hinge langkhat na chu ahoi ahoi ahin. Kuki chaten ina tup pen u le ina dei pen u chu tunia Kuki chaten thingnoi ijat ham khat inei uvin, nam sepai ijat ham khat inei uvin, ahinla tunia mipi aphunna chu hiche ho hi nam sepai ahipouve, phung sepai ahi e tia hi kiphun dimset ahin, Ahinla idei khat u chu genthei hahsatna itoh teng uleh, amaho hi khatna pangkhom hen lang leh, igam inam jong hi jat dang nam dang in aja deu ding ahin, tuni a hi kingapna thei tahtah nam sepai inei pouve ti hi mipin ina pohnat pen u ahin, hiche tobang thusoh ahung um ahile chun mipi jouse jong ikipah diu katahsan in, hijeh a chu mun chom chom a hi kithang-atna ti ding ham, kipah val jeh a chu social media dang dang a jong hi ihin theu hintin. Ahinla kanam mite ho henga kasei nom khat chu ahile, hiche hi ikichih thei u angai. Hiche tobang thu aum teng le henge, ihet u chu aphai, ahinla hiche ho hi aval a ajat jat seibe ding ahipoi ti hi tuni a kanam mite ho henga kahin phondoh ahi. Ajeh chu gave leu chun SoO hon igam inam a dinga center toh talk kinei ahi ti ahin, a talks ding chu mipin ana kingainatpi a, ana kitosotna, bol thei chan kibol a, ahithei chan a SoO talks chu extend kibol hen lang, aban le amahon igam inam a dinga separate administration hin dinpiu hen lang, phatetah a mipi gentheina le kinepna banga hin molso le ti chu mipin kideisah ahin, ahinla talks ahin nei uva ahile, a round ni ham round thum ham ahin tou uva ahile chun, hichea chu Manipur integrity keh thei ponte ti hi ahung kijih tan ahile, mipi ilunglhagam tauvin, ahile phat chomkhat jouva lungthu ahin tikit uvin, lungthu ahung kiphu uvin, Guwahati Conclave nam lungthu meeting a chu ahin seinauva chu ipi ahin sei kit tauvam tile, popular government form na dinga jong hi MLA hon katosot lou hel diu ahi, itiham khat na central government, state government ahilouleh popular government hung kiform thah ho chun written a assurance eipeh uva ahilouleh written a, athu a phatetah a lekha jih a, hiche hi kitepna khat ahi, nangho namu diu ahi, hiche term kichai kah a hiche kapeh diu nahi ti pa hi lekha a eijih peh louva ahile kijao pontin, ahin form nana uva ahile MLA ho jouse resign kibol ding ahi tia jong hi ana sei u le mipi chu kithanom ahin, mun tina ana kithe a, hiche press statement ahin bol ho jong chu news jat chom chom a jong ana kisei a, aban le mipi jousen tua vang hi inam lamkai ho jong neokhat ahung limdoh tauve tia chu kinepna ana kinei ahin, ajeh chu MLA ho hin SA ti jong hi amaho hin seina a kona mipin kitosotna kipang ahin, ahinla tu hin ihin johdoh kit tauvin, popular government sema kajao lou diu ahi ti holoi jong ahung jao kit ahi tauvin. Akhuti ahile chun tua jong hi KNO UPF in jong amasa ana sei u, ana palkeh u jongle tua hiche tobang ahung kiso ahile chun KSO ho mopohna ahitai ti chu hiche vai kimu kit ahin. SoO ho itahsan tapouvin, MLA itahsan tapouvin ahile tua hi KSO ho makaina a hung kibol ahi jeh chun KSO ho kivelha kit ahin. Ahinla hichea thusoh kibol pa hi, hiche implement akibol tai, hiche vai thulhuhna aum tai, hiche aumdoh mongmong tai ti hi um nailou ahi jeh in, kanam mipite ho, inam sunga hi ei a dinga thilpha ibol tengle eina vetda ho, eima nam sung jenga jong hi mi phalou ijat ham khat tua jong chu isei tauvin, bomb attack kibol loi, i leader eithapeh go loi tampi um ahin. Hijeh chun amaho engset theina ding, amaho thangthip theina ding tampi um ahin. Hijeh chun ahithei ahile ha sei behseh lou ding, ha bol behseh lou ding, khutia ibol behseh uva ahile chun tua hi thulhuhna mongmong aum tai, hiche ngamdetna akinei tai, hiche mongmong ahitai tia thulhuhna um nailou ahi jeh chun ilampia eisuboi thei jong hung um thei ahi jeh in, ahithei ahile hiche ho hi ha bol da tadiu tin, ngah phot u hitin, itobanga pan ahin lah diu ham, itobanga tu chunga thulhuhna ahin nei pau hi ahin pehcha uva ahin molso diu ham, ahin molso ni teng uleh i sei nom chan sei u hitin, a kipah nom chan kipah u hite, ahinla, hiche ahin boldoh tokah uva vang hi, i kam u kitim jep u hitin. Hinge, i het theina diuva hung kisei ho chu, i het tauva ahile, adang hi thu ajat jat sei da te diu tin. Hichea i nampin hiche tobang tohgon um ding ahi tia phondohna anei pa hi guhthim cha joh in taonan heu hitin. I taona ho joh uva hi alolhin theina ding chana hi pan la jo leu hen. Hiche chu mipin jong i kitho theina hung hi ding ahi ti hi mu ahin, tu chunga Aizawl a meeting anei u hi atah ahin, tu chunga masanga ana kikapto ahilouleh ana kivetda, akihou theilou ho jouse, i nam sunga nam sepai leader kahi ti ho jouse jong hichea ga kimuto uva, khat le khat ki-angkoi to uva, khat le khat kichibai to uva, akimu khalou, akitong khalou ho jouse jong tu chunga kitong kha soh kei uva. Hinge meeting sunga chu kinel u jongle, apolanga hin podoh louva, asunga chamna chan geiya hin seidoh a, khat le khat aga kikoi thei pa vang chu ja um kisa in, kipa um akisa in, akikithang atpi. Ahinla ka nam mite ho, mipi ho kaseina ahi. Hichea i lamkai hovin, i gam i nam a dinga, masonna dinga pan ahin lah pau hi, het tho hitin, mun dang danga hiche chu ahi mong mong tai ti tobanga, mi ga eng ho ahilouleh eltol tah a thusei ho hi, social media hi atam jin, hiche ho hi bolda ta diu te, ahithei ahile, hiche ngamdetna ahung uma, thulhuhna ahung uma, ahung lolhin tengle, i nop chan sei u hite. Hiche masanga chu neokhat kicontrol jep u hite ti jong chu i ga sei be kit u hihen lang. Abana hiche social media a hung kithe, Matejang ahilouleh Kaprang area sunga numei ho kigingsa dem a um ding, Meitei CM i gam sunga ahung lut gotna hi, lutsah lou ding ahi ti hi i tosot soh kei diu ahi. Hiche tobang hi atah ahi ahile, Meitei CM hihen, ipi CM hijongle eihon i pom lou ahi jeh chun, hichea hi koimacha i lutsah lou diu ahi. Khat le khat hita hi i hung lutsah sah uva ahile chun, chamna um tai, peace um tai, free movement um tai ti ho hi ahin pao me diu. Kuki chate a dinga i gam u hung neo ding. I hung kicham ni teng ule chun, tuni a front line, i line i sem ho, boundary kisem ho jouse abona hung thah sem ngai ding ahilouleh, hung suhsetna hung um ding ahi jeh in, ka nam mite ho hichea jong hi i kiven phat jep u angai ti chu i ga phondoh kit u hintin, achaina lang hitan tin, Kuki Human Rights Council hon jong, KIM, Kuki Inpi Manipur ahin, KNO UPF ahin thuthotna anei uvin. Hichea amaho subject chu ahile, Meitei le Milong toh gamgi a cheng Kuki te khoneo ho grouping bol gang dinga tepna ti ahin. Hiche hi masanga patna gal i hung jam uva patna i gam u nung lo ding. Hiche anung lo theina dinga chu grouping mun khat na bol ding ti hi nasatah a ana kigong ahin, ahinla mipi hi tuni chan geiya koima hiche tohgonna a lolhing tah a kichenga, ahilouleh grouping kibolna a hi tuni a 2023 a hiche tobang ahin, tuni 2026 a hi hiche chan gei a gei te ti hi mu ding, mit a mu ding, kam a ga seidoh phong ding, imacha um thei nailou ahin. Hijeh chun tunia Kuki Human Rights Council hon avela KIM, KNO, UPF hon vai ahop uva, agangthei lampen a hiche ho bol dinga jong hi tepna ahin bol kit u ahin. Amahon asei be nauva chu 1960 a patna hi Kuki chate jat dang nam dang in i kho ahilouleh i gam ho eina lahpeh ho hi hop nga a hop khat tobang hi kichai ahitan, hop li beh hi phatetah in vengbit u hite. Na, hop li beh hi phatetah a vengbit u hite. Hiche na dinga chu grouping i bol u angai tai ti jong hi ahin sei u ahin, ahoi lheh jengin, ahinla tunia hiche Kuki Human Rights Council in asei bana jong hi neocha advice kabol nom hi, Eiho hi ihet u ham ahilou vaileh, ihet lou u ham, tuni a hi chenkhom ding, kho suhlet ding, khantou ding ti hi tohgon inei uvin ahinla, abol ding dan ihet lou jeh uva hi chal theilou ham ti ho jong hi aumin. Tuni a jong hi mi khenkhat in isei uva ahile, chieftainship suhmang ding ahitai. Haosa hi isuhmang lou uva ahile kikhangtou lou ding ahi ti jong hi isei u ahin, ahinla haosa isuhmang uva ahile chun i land right ijakai hi amang ding dol a hi hung um ahin, ahinla ikihet them diu khat chu, hiche ho suhmang louva jong hi mipin i right nu inei theina diu, ineina pau jong chu mang lou ding, i haosa hina jong mang deh lou ding, ahinla i khosah dan pau hi neocha kheltoh ding thei aumin, hiche chu gasei leu hen tua hi kho khat na hi chenkhom ding iti uva ahile, ichennauva, grouping ibolnauva, khochaga ho chenna chu amaho in mun hihen, amaho lou mun hihen, achenna chu ama a hihen ti pa hi neocha ichondan pau kikhel hen lang hile hiche vang hi hung hithei ding ahin, ahinla haosa chu haosa hiding, milham ho, khochaga ho achen uva, apotdoh u jongle, hita chu midang haosa a hikit ta ding ti ho igon laise uva hi, eiho chieftainship hi success lou ding ahin, tuni a hi chieftainship suhmang lou ding, haosa suhmang lou ding ahivanga ikho akhantou theina ding khat gasei leu hen. Tuni a Milong ho hihen, Meitei ho hijongle, achen chennauva khu iti dan a akho mang lou ham, ahilouleh iti dan a khangtou tultul jeng u ham. Eiho Kuki chate la, kho khat isat u le, kum 30, kum 40 hijongle, in 10 ahi ahile, in 10 chu ahat tah a, in 12 ho hung hi ji, ahilouva ahile, akhang lou hel, akimsuh jo jong tampi kium ahi. Masanga in 10 ana cheng ho chu tua in nga cheng ta ti ho bang jong hi kium ahin. Hiche ho hi ihet thei diu khat na, example a gasei leu hen. Tuni a hi eihon haosa a kivaipoh jong leu hen, ikho chennauva, khochaga achenna chu ama in hihen lang, ama lou hihen lang, hiche chu haosa gam a chen ding jongle, asum chu haosa in akilah nom jongle kilah tahen. Ahinla, khochagan achenna chu aman right nei jou hen lang, sum a akichoh tah jeh a chu aman pata nei thei hen lang, ahilouleh aman thu nei thei hen lang, anop le kijoh hen lang, anop le, anop nop lou jongle, akhoh louna khat right pe leu hen. Hiche chu ama kho khat na cheng, in 10 te chu, in khat akichoudoh tai tiu te. Ahung kichoudoh ahile, a in mun chu a-it jeh a chu mi khat kom beh a chu ajoh ding ahi chu. Hiche chu ahin joh teng le, ajohna pa, ajohna nu chu ama khel a chu cheng kit ding chu. Hiche lai mun a chu cheng kit ding. Achen teng le chun, ama potdoh jongle in 10 pa chu kim lou ding ahi chu. Nale, a in 10 pa chu in 10 a hi jing nalai ding chu. Amipa chu kikhel jongle, a in chu lhom talou ding ahin. Hiche tobang bol u hitin hileu hen. Tuni a hi, igam u, ikho ho hi, kim mala a, ichan ham khat a khangtou ding ahi. Ahinla hiche chu ibol ji pouvin, haosan, khochaga khat haosa tah a hung chen a, khosunga, theiga ajat jat ahin tu a, jonglha ajat jat thingkeh ho ahin tu a, ahile apotdoh kal kingah lel kit nalai chu haosa ho lungthim phat lou dan na. Hiche chu hi nalai ahin, akhuti ahile chun, iti igam u chu khangtou ding ham. Ahinla, hichea chu haosa toh, khochaga hon, rule khat isem diu khat chu. Ajoh ahi jongle, eima Kuki chate sung mama a, ajoh thei ding ti khat, kilolna khat vang kinei hen lang, jat dang nam dang koma, ajoh doh thei lou ding ti pa jong hi, kijaosah le. Tuni a hi, ikho ho hi, kimsuh mala a, khangtou ding ahi. Tua jong hi, kho ijat ham khat na Lamka tolpi ahilouleh, Kangpokpi tolpi langa gasei leu hen. Akimvel lah a, refugee a hung jam, khobel ho hi, gave leu hen. Mi tampi um ahi Lamka lang deh deh a khu. tampi um ahin, songpi dung ahilouleh mun chom chom a, khobel a, galjam hon in akisah uva cheng ho jong khu tuni a hiche system ichepi lou uva ahile, tuni a hi amahon kihinsona dinga kho khat chu hin bel u henlang, hung khosa jongle nikhat le sum ahin nei tengle in mun, ama in mun tah a achen det theina ding, aman right anei theina ding pa chu ahin kihol ding, khopi sung lang ham khat na chu in mun ahin kichoh ding, ahin kichoh jou tengle akho chenna chu ahin dalhah kit ding ta chu, ahin dalhah kit tengle hiche ana chen lut nau kho chu refugee tampi ihung jam lut, galjam tampi ahung chen jeh a chu kho 20, in 20 ana um ho chu in 60 lhing loi jong tua hi tampi um chu. Ahile in 60 chu kho khat a dinga chu neo behseh talou chu. Ahi ahile tua chu, ahung jam lut ho chun sum le pai ahin kihol thei kit uva, aban ban a ahung kilhoh doh kit uva, mun danga in mun, ama lou mun a ahung chen kit tengle chun hiche in 20 a pat a in 60 hung ho chu in 20 hung nunglhun kit ding chu. Akhuti ahile chun akho chu iti khantou thei ding? Akhantou theina ding le achen jing theina ding le, itiham khat na ama akichou doh ahi jongle midang ahung chen lut thei a, in chu 60 alhin ta ahile akemsuh lang hilouva khantou lang joh a amano theina dinga chu hita a system pa chu, achenna ho chu sum ikilah nom u jongle kilah u hitin, nachenna mun chu nanga ahitai ti leu hen, a in mun itna a chu, mi ijat ham khat cheng den ding ahi. Neilou hela, achen sanga chu in mun ahin nei tengle hin alunggel hung det ding, akho a chu hung cheng ding, akho a hung chen sot tengle alunggel hichea chu ijakai hung um ding, kimoh chau doh ding, hung nom talou ding, hiche tengle chun kho le veng jong khangtou ding ahi. Tua jong hi haosa gam a ichen uva, agam a chu phai, tuilou, ipilou kinei hih jongle thinglhang a, thinglhang kochom a kicheng jongle ipenna gam chu kingaina hi chu. Eiho hi sentiment, na emotional a kidim hi chu. Hijeh a chu tua jong hi haosa hon phatetah a kigel u hitin, Kuki nam sunga lamkai hon jong phatetah a gel u hitin, hiche system pa hi sem leu hen, ichan ham khat na ikhosung u akisatna sa chu kemsuh mala a khangtouna lang mano ding ahin, hiche tobang system ho ikisem tokah uva vang hi boi jing ding ahi ti chu ga phondoh u hintin, tuhin, ngainom, munom um ho chu ga sei ta leu hen. Igam inam tu le tu a Litan langa isopi ho gentheina chunga pan lakhom sausau u hitin, inei jat jat uva, toh pan hin lau hite tia tohgon ana kinei pa chu tun jong akichelha jingin, janhi a chu 113 chan ihin phon u ahin, tuni a hi 114 a patna 121 chan hin sei leu hen. Hichea pan hin la ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, hiche kei a ding jong ahipon, igam inam a genthei hahsa ho kithopina ding le alhilonna ho neokhat beh itheh hul thei uva, igam inam u idal theina diuva chu pan ga lakhom sausau u hite tia chu tepna ana kibol ahin, hiche banga chu igam inam ngailu a, kagam kanam a dinga kapan louva ahile koi a dinga kapan ding ham tia lunggil tah a igam inam pohnatna nei hon pan ahin lahna chung uva, nachung cheh uvin tuni a, 1 a patna, 121 chan geiya pan hin la ho jouse avelin kipah thu kahin sei nahi. Tuni a hichea pan hin la ho lah lah a, ahin hatoh pen chu ahile, Hadassah kiti hi ahin, Hadassah Helam Kipgen ama hi masanga patna Kuki Channel family hon tohgon ana kinei popo le atoh tam loi a hi ana pang jing kei ahin, tu chunga jong hi ga ve leu chun janhi a hin toh le tuni a ihin update nauva asang pen hi ama ahi kit e ti jong hi mu ahin, Hadassah le, a insung mite jouse Pathen in phatthei boh un tin, igam inam a dinga nahung kipehdoh nau hi Pathen in phatthei hin boh in tin, nangho insung jong sum le pai neh le chah nahol nauva ijakai Pathen in, aleja in phatthei nahin boh hen ti jong chu iga phondoh u hin tin, tuni a hiche tobang project inei nauva 5000 a patna chunglang hin toh ho chu nichenga amin hung kitahdoh ding ahi iti bang uva, Tuni a hi mi ni aumin, Hadassah le Lamkholun Chongloi amani hin 5000 ahin toh lhon ahin, amani hi tuchung i project nga dinga hi asang pen lhon ahi nalai ti jong chu iga phondoh u hintin. I gam i nam a dinga hi pohnatna i neilou tengle 1000 2000 iga pehdoh jong hi ki-engse ahi. Mi khenkhat chun 100 cha ahin peh jongle, hoilai a lhung hitam khuti khati ti tampi ibol u ahin, ahinla i gam i nam ihin ngailut tahtah tengle 5000 ho jong lhom kisa ahi ti hi ihet theina diuva iga phon u ahin, tuni chan geiya pan hin la nailou, i gam i nam a genthei hahsatna thoh a, a in lum a jong phatecha a um talou ho, neh le chah genthei tah a khosa ho, ahilou vaile i gam i nam vengbit dinga, gamlah a asun ajan a panla a, itih tah le melma ho ahung dem tia, kigingsa dema pang ho, kithopi nom i um uva ahile, hichea account number ho jong akipen, GPay number ho jong akipen, QR code jong akipen, ipeh theina cheh uva ihin peh uva, nanga atam e, nanga alhom e ti umlouvin, i gam i nam i ngailutna jal u le, i gam i nam i ngainatna jal uva hi, ka nam mite ho pangsoh kei dingin kahin temin, natoh tam, natoh tam lou vang kasei thei poi, ahinla, atam thei penin hichea hi pan la leu hen, tunia i gam i nam ipi bola genthei ding ham. Lamkai ho i oimo uva, i gam i nam a dinga pan la hon ahinla akhel teng ule, ichan ham khat a i lunghang uvin, ahinla tunia nangin pan la na, nalah louva ahile, koi ham na oimo na. Na hiche jong hi i kigeldoh u ngai hi. Mi na oimo masangin, nang le nang kikhol phan, nang le nang kikhol masan ti hi i geldoh uva, pan i lah soh kei diu, pan i hin lah teng ule, i seinom jong kisei thei ahin, i ngamtah a i lunggel jong kisei thei ahi ti hi, ka nam mite ho henga kahin tep thei hintin, koi tobang hichea pan hin la hon, screenshot hin bol uvin lang, hiche number a nahin thot diu, namin toh hin thot leu chun, akit teng le, nangho jong, hichea i hin tahdoh bang uva hi, i gam i nam a dinga pan ana la ho, hijat hin ana pang uve, tia hung kiphong ji banga hi, nangho min jong aban ban cha in phon diu ahi ti chu, achaina pena kahin sei thei hintin, tunia i gamsung, i namsung dinmun i vetna hile, i lamkai ho dinga jong asave poi, hijeh chun asave theina ding te a hi, pan lah go hitin, i gam i nam a dinga hung kipedoh ho hi, hoitah a kiventup u hite ti vang hi, achaina a ka nam mite ho henga appeal kahin bol ahi. Hiche chan chu tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei nahin boh jing tauhen. Chapa, chapa, Kuki chapa.